licenciado Davis. En esta oportunidad vamos a hacer las áreas de auscultación cardíaca. En esta oportunidad a nuestro paciente vamos a ubicarle los focos cardíacos. Tenemos el foco aórtico, el foco pulmonar, el tricúspide y el mitral. El aórtico se ubica en la parte paraesternal derecha del paciente, el pulmonar en la parte paraesternal izquierda, en el espacio de la segunda y tercera costilla, el tricúspide en el apéndice sifoides en la parte izquierda, y lo que es el mitral entre la quinta y sexta costilla en el espacio de la paravertebral izquierda. Ahora vamos a escuchar lo que son los ruidos. El aórtico, el pulmonar, el tricúspide y el mitral. De los cuales podemos concluir que en el foco pulmonar se escuchan mejor los ruidos cardíacos. Eso sería todo, gracias.